Muoz-doic gorx-youz aac, da'laatc jauv-hlen nyei da'laatc nziaaux loh, lungh yuoqv haic. Stockton naaiv yuoqv dingh aqv. Yietc jomc gau deix oc. Da'naaiv nziaaux nyanc hnyouv da'naaiv maaiz. Ga'naaiv maaih camv dieqc, janx ziqv orv haiz ndaang gau, taux yie naaiv daaih. Janx ziqv orv ndaang dingc. Janx yie mingh maaiz deix sung beiv lorqc. Maaih sung aqv, yie maaiz deix sung ga'naaiv laaix. Maaiz gaax ga'naaiv ndaang lorqc haic, nyungc maaiz deix, nyungc maaiz deix orqc. Mbuo mienh naaiv lorz zinh lorz nyaanh daaih, oix zoux haaix nyungc, oix nyanc haaix nyungc se maaiz nor maah. Maaih nyaanh maaiz duqv ga'naaiv jaaix yaac maaiz jaaix, maaih nyaanh maaiz duqv ga'naaiv jaaix yaac maaiz ga'naaiv zanc yaac daaih duqv nyei. Haaix nyungc daaih zeix nzoih nzengc bun jienv mbuo orqc. Ziux dingh lungh ndiev naaiv norm porqv naaiv laangh gau. Maaih ga'naaiv daaih zueiz jienv ndau dieh, zueiz jienv lorz dorngx, zueiz jienv ndau nyanc. Njien-youh gau, mv zuqc nzauh, mv zuqc kuonx hnyouv. Lorz zinh lorz nyaanh daaih, daaih lorz maaih ga'naaiv hnangv. Gaax janx maaih guaa naaic, yie nyanc guaa nyei oc, duqv norm mbu'ziex naaic, yaac niaa. Maaih guaa, guaa nzueic dingc. Mbuo naaiv mbuo nyanc lai-miev nyei mienh, kuv gau orqc, daaih yie maaih guaa. How much each? How much each? Huh? $2 each. Oh. I have sticky like too. Okay. Very good. Sweet or hot? Sweet. Sweet little bit. Yeah. Oh. No, no spicy. Yeah. Sweet little bit, little bit. Lao sausage eat for sticky like. Yeah. I don't know. And the chicken. Sweet, yeah. Sweet, yeah. I have the spring roll, pork rind. Mangc gaax maaih lai-houx, maaih ga'naaiv muoz-doic se yaauc dieqc, yaauc dieqc, yangh daaih naaiv maaiz oc. Ga'ndiev ga'naaiv nzangc nzangc nyei, mbuo muoz-doic maaih nyaanh, maaih nyaanh, maaih duqv nzengc ga'naaiv nyei naaiv. Zoux nqaang naaiv yie maaih camv daaih lorqc. Longc mbuoqc dongh banh-ziu daaih, zongh siang banh-ziu, zongh aqv kuv nyei beiv lorqc. Yie maaih sung, daaih sung nzueic nzueic. Ok. Yie maaih mbuoqc banh-ziu, maaih i mbuoqc sung. Auv, longc ndorm zanc ninh jienv peux coffee, hopv sung, nyanc sung, meih dorngh lo haaix. Hello, jiu jiu jienv mingh mangc gaax. Deix jien waac bungx jienv nzung wuov daaih. Daaih zuqc maaih deix jien duqv nyanc nyanc lorqc, hot dog, sausage. Wow. Youz daic jangx bungx jienv nzung. Naaiv bun hnoi yie maaiz jangx banh-ziu mingh zuangx gau duqv naqv. Muoz-doic aac, wuov ba'datc nor se duqv i norm daaih nyanc nyei kuv hoc ba'datc aac. Ba'datc kuv hoc, wuov mingh naaic norm ba'ziex leiz naaic. O, oix longc funx wuov naaiv. Wow. How much that bag? No. Wow, that's a good one. Only $5. Oh. Okay. Sorry. Yie biouv yaauc dingc. O, yie mbuo 10 ndorn nyaanh funx naaiv. Yie mbuo 5 ndorn naaiv. Yie mbuo ga'yietv longc hnyouv benx. O, muoz-doic daaih caux jiex. O, lorqc haic, mv duqv daaih naaiv, da'laatc jauv-hlen aqv. Ih hnoi daaih taux muangx janx-muangz, nguangc nguangc maaiz nyungc, nguangc nguangc maaiz nyungc, ndortv nyaanh sortv nyei niaa. Ziepc lengh 20 ndorn nyaanh, 30 ndorn nyaanh aqv, ga'maaiv funx. Naaiv naaic, o, muoz-doic mbuo gengh se ziouc dingh seix zaangc lungh ndiev naaiv daaih hnangv nor ni. Mbuo gorngv lorz nyaanh daaih zorc nyaanh kouv gau, oix nyanc hnyouv maaiz nor maah oc. Zoux hnyouv maaiz. Yie maaiz ndau mv mingh biouv nor. Mv mingh biouv yaac gau, deix yie zuqc maaiz jiex mingh biouv nyanc liuz naaiv mingh jiex jienv mingh mangc gaax, janx maaih hnyouv maaiz fai. Mangc gaax ndiev dauh nyei, daaih duqv 10 ndorn nyaanh daaih zaang nyanc hopv diuv. Hey, good job, good job. Yeah, yeah, good job. Hungry, make me hungry. Muoz-doic, muoz-doic. Mv dauh nyei gauh camv saah. Buatc dauh oix longc dauh nyei, buatc dauh oix longc dauh nyei. Ga'jiu camv dingc, nzueic dingc. $5, $5. Hello, muoz-doic aqv, gorx-youz aac, meih mbuo yiem haaix fai? Nyanc hnyouv daaih naaiv da'laatc jauv-hlen maaiz loh, mangc gaax. Nyanc longc nzengc 50 ndorn nyaanh. Naaiv maiv mingh biouv. Yie mbuo heuc maiv mingh biouv nor, duqv mbuo nor heuc mv bei longc funx, funx, jiex-maeqv fanh-ziu, mbuo fanh-ziu dorn. Yie longc duqv yie mbuox ziu dorn nzuonx mingh yie maaih gong zoux aqv. Yie zorqv morc zong daaih, an jienv funx kuv kuv nyei nyanc oc. Mbuo mienh naaiv, mbuo mv nyanc, mv nyanc fanh-ziu nyanc mv henv. Oix zuqc nyanc deix fanh-ziu se daaih henv. Nyanc sung, fanh-ziu, ba'datc. O, mbuo muoz-doic aac, gorx nyei dorn naaiv se lorz zinh lorz nyaanh daaih naaiv, daaih dungx naaiv aqv. Mbuo oix nyanc oix hopv oix maaiz, daaih dungx mv deix aqv oc. Mbuo gauh fiqv, gauh fiqv daaih siou jienv wuov niaa, mv haih njiec dorn, mv haih zoux cuotv nyungc oc. Nyaanh aac, zornc duqv mbu'ziex longc mbu'ziex. Yaac maaih longc, yaac maaih siou, yaac maaih nyanc, yaac maaih hopv, se daaih zeiz. Laengz zingh mbuo muoz-doic mangc oc. Wuonh seng naaiv buatc hnyouv nyanc daaih maaiz taux buangv hnyouv aqv. Ok, laengz zingh oc, bye bye, buangh jiex da'nyeic baan oc, muoz-doic ziex dauh. Bun mienh naaiv, hello, muoz-doic, yie maaiz duqv naaiv yietc mbuoqc nyei funx daaih, yie nzuonx daaih liuz yie dox saau gaax duqv 60 norm funx oc, 15 ndorn nyaanh aav. Mangc yie saau gaax duqv 60 norm funx oc, 15 ndorn nyaanh aav. Naaiv, yietc, i, buo, biei, biaa, juqv, siec, hietc, nduoh, 10, 11, 12, 13, 14, 15, duqv 30 norm aqv. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, duqv 44 norm funx, 15 ndorn nyaanh, mbuo muoz-doic aac. Maaih leiz nyei orqc. Naaiv gorx dorn maaiz duqv horpc nyei saah. Liuz mbuo nyatv jienv wuov yie mbuoqc 60 mv bei 5 ndorn aac. Liuz yie mv oix nongc, yie nongc dongh ziangh mbuoqc hlo naaiv oc. O, nzunc mbuo maaih nyanc maaih hopv maiv lo muoz-doic funx aac. Haaix dauh mv maaih nyanc daaih, gan gorx nyei dorn mbuox gorx dorn daaih bun deix mbuo nyanc oc. Loh yie, yie zorqv fun-ziu nzaaux nzengc daaih liuz, yie zorqv za'gengh daaih beu jienv hnangv nor, yie buov, yie buov daaih liuz yie zorqv funx caux jienv buov daaih liuz, yie dangh yie mau liuz yie zorqv daaih zorqv funx maeqv maeqv daaih zong aqv. Daaih i nyungc hnangv funx caux fun-ziu hnangv, mv an haaix nyungc aqv. Liuz dangh an jienv deix baav nzauv yaac mv nangc gaam ndongc haaix, an jienv liuz deix mbuo zoux nzauh suiv yaac mbuo ganh an deix nzauv, an peux deix nzauv la'haaix, an baengc nuov la'haaix liuz kuv aqv. Hnangv nor orqc. I beu 10 ndorn nyaanh, 10 ndorn nyaanh i beu zoux daaih mangc gaax nyanc duqv yietc hlaax nyieqc fai mv duqv oc naaiv. Gorngv mv duqv yietc hlaax nyieqc nor zuqc qiemx nyei orqc. Yie mbuo mv biauv mienh naaiv se haaix dauh nyei oix nyanc fun-ziu, gengh nyanc mbiaatc zungv nyanc mv duqv lorqc. Mv maaih yaac guangc mv duqv nyei, guangc mv duqv fun-ziu orqc. Hnangv nor, oix zuqc zoux deix daaih nyanc maaih lai maaih ov lo haic, nyanc hnaangx jangx zuqc fun-ziu haic, baengc mbiaatc mbiaatc deix nor haiz henv nyei nyei aqv. Mbienv mingh mbienv daaih, mbienv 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 mbienv, zoux horpc nyei daaih liuz, mbuo Zoux kuv nyei oc. Gorngv mbuo jienh nor daaih, hnangv nor zoux nor kuv dingc aqv. Gorngv lueic nor, mv buov daaih naaic zong daaih nor yaac haiz maiv maaih mueiz. Jiex nor heuc buov duqv kuinx bun ninh laauc laauc deix dien nor daaih kuv sutv nor lorqc.